Ne dit-on pas qu'après la pluie vient le beau temps? Marcher dans la nature, juste après une averse, pour peu que l'on soit un brin observateur et disposé à se laisser pénétrer par la pure beauté naturelle, cela peut nous rappeler qu'il existe un moment des plus magiques et poétiques, juste avant que les rayons d'un soleil éclatant et conquérant ne viennent illuminer à nouveau l'atmosphère de leur chaude et parfois même brûlante et ardente caresse. Un moment juste après la pluie, un peu avant le beau temps, toute la nature qui nous entoure s'habille d'un manteau scintillant, tout de dentelles et de perles éphémères. Ce sont des myriades de gouttes d'eau qui collent à la peau de toutes les plantes et les fleurs, qui semblent ainsi vibrer dans l'atmosphère comme des galaxies pétillent de lumière dans le cosmos. Ce moment, cette magie, on ne peut l'apercevoir que si on se laisse aller à une rêverie éveillée, où chaque regard se laisse porter par un hasard qui est loin d'être dénuté de sens et encore moins de logique. Alors, on comprend toute l'importance et donc la puissance de ce qui nous fait apprécier le beau temps, et encore plus que la véritable beauté est partout, inconditionnelle. Elle est autant dans le prélude que dans le crépuscule, et pas seulement dans le développement. Avant le beau temps, c'est déjà un beau temps, orné de toutes les grâces de la nature en mouvement, qui se prépare à accueillir les rayons du soleil comme le silence avant le début d'une symphonie. Tout cela doit nous rappeler alors que le véritable espoir n'est pas tant dans le fait d'attendre le beau temps, mais de savoir apprécier ces moments d'une discrète intensité qui annoncent non seulement le retour des beaux jours, mais aussi nous offrent l'occasion d'apprendre à savourer chaque moment de cette vie et d'en puiser en chaque chose la substantifique moelle de bonheur. Car le bonheur est dans le pré, mais pas dans celui que l'on pense, celui qui se ressent tout près de notre cœur.